Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai para sahabat dan saya Ting Ting. Selamat pagi, selamat berjumpa kembali bersama Bang Mimin tentunya di Ting Ting TV. Kabar-kabar menarik dan terbaru seputar Ayu Ting Ting. Menemani aktivitas kalian di pagi hari ini, kembali lagi saya akan menyuguhkan kabar-kabar segar tentunya dari seputar Ayu Ting Ting. Namun sebelum ke kabar berikutnya, ada baiknya kalian mendukung channel ini dengan cara men-subscribe-nya. Kabar terbaru Ayu Ting Ting di pagi hari ini ada kaitannya dengan postingan-postingan di acara Canda Wayang tadi malam ya, di mana di dalam acara tersebut ada satu segmen yang menyentuh hati terutama buat kita para fans daripada Ayu Ting Ting, di mana di dalam segmen tersebut Ayu Ting Ting berperan sebagai Roro Jonggrang dan Sule berperan sebagai Bandung Bondowoso. Wah, kita teringat ya. Teringat dengan memori ketika saya dulu berperan menjadi Bandung Bondowoso. Wow, tentu ini sebagai pengobat rindu ya. Tentunya tim daripada Canda Wayang mengerti mengenai isi hati Ayu Ting Ting yang saat ini yang memang sedang rindu terhadap lambang tampan dari India, yakni Bandung Bondowoso pada waktu itu. Wow, sungguh luar biasa. Tak lupa dalam postingan tersebut, Julinya 1507 menuliskan sebuah caption, kata dia, ceritanya Bandung Bondowoso dengan Roro Jonggrang. Ingat Sahir ya, yang jadi Bandung Bondowoso. Jadi ceritanya nostalgia Asya nih, lucu juga ya kalau jadi komedian. Kemudian akun yang lain, Edi Susanto, kata dia, Bandung Bondowoso jadi ingat kenangan Bang Sahir, ya kan, di Juni. Nah, itu adalah beberapa respon dari para sahabat yang melihat cuplikan di Canda Wayang ketika Ayu Ting Ting berperan sebagai Roro Jonggrang dan Syahir Syeh berperan sebagai Bandung Bondowoso pada waktu itu digantikan oleh Akang Sule. Wah, kita berharap ya, semoga kenangan-kenangan memoris-memoris terdahulu dapat terulang kembali. Ini dulu kabar menarik dan terbaru Ayu Ting Ting bersama Bang Mimin tentunya di Ting TV. Sekali lagi jangan lupa di subscribe agar kalian menyimak kabar berikutnya. Sekian, terima kasih.